ojczyzny zna swój szlak, wirując w niebie niby ptak. Do kraju leci, gdzie jest ojców dom, gdzie czeka na mnie miła i kochana, co na zawsze miło dana. Tam, gdzie poloneza każda księżycową noc zaczarowana. Boże, nam dodaj siły, Boże, bądź miłościwy, Boże, broń nas przed wrogiem, Boże, nam wskazuj drogi. Tam, gdzie czarujące kraju tam, gdzie najpiękniejsze świeci tam, i rzeka czekają na nas, spłynie do nas życie czas. Tam jest ojczyzna, tam jest nasz kraj, do ziemi swej powinniśmy powrócić. My śpiewamy w tym zespole, bo chcemy bardzo pielęgnować polską kulturę w Kazachstanie, bo to kultura naszych przodków. Drodzy rodacy, pamiętajcie, że my już w Kazachstanu też lubimy polską kulturę, śpiewają i bardzo chciałoby pobywać jeszcze w Polsce wszystkie. Mam nadzieję, że będzie występować w Polsce. Życzę wszystkiego najlepszego.